A nihna, tuuno si tawh na kisawp zo hiam ci-in ah Topa min phatna nei khawm lai ni maw. I vekpi a ding khawm ni maw guai. Topa min phat khawm ni a ding. Mai zong zong lai vong mai. A siangtho a ding Jesu kiang pai hiam, tuuno si tawh na kisawp zo hiam? A thupha kicing dingin na um hiam? A thupha kicing dingin na um na hiam? Tuuno si tawh na kisawp zo hiam? Tuuno vak si pha tawh nangmah in na kisawp siang zo maw? Na puansilh bangin na na ngah zo hiam? Tuuno si tawh na kisawp zo hiam? Nisim in Topa kiangah na na zui a, tuuno si tawh na kisawp zo hiam? Kithat a tuak Topa kiang na bel ta hiam? Topa kiang na bel ta hiam? Tuuno si tawh na kisawp zo hiam? Tuuno vak si pha tawh nangmah in na kisawp siang zo maw? Na puansilh bangin na na ngah zo hiam? Tuuno si tawh na kisawp zo hiam? Kumpipa hong pai ciang na puan siang dingin tuuno si tawh na kisawp ding hiam? A pawl innpi nuam ah, a pawl innpi nuam ah lut theihna dingin tuuno si tawh na kisawp zo hiam? Tuuno vak si pha tawh nangmah in na kisawp siang zo maw? Na puansilh bangin na na ngah zo hiam? Tuuno si tawh na kisawp zo hiam? Mawhna khialhna a bang na puansilhpa in tuuno si tawh na kisawp zo hiam? Kisawp zo hiam? A sianglo na lungsim ciktui luangsak in. Lungsim ciktui luangsak in, tuuno si tawh na kisawp ding hiam? Tuuno vak si pha tawh nangmah in na kisawp siang zo maw? Na puansilh bangin na na ngah zo hiam? Tuuno si tawh na kisawp zo hiam? Guai, tuuno si tawh kisawp siang zo mite bek i Topa kiang kitung ding manin ah tuni-in ah i lungsim a siang lo ciktuite tuni-in ah i Topa sisan manpha tawh i sawp siangsak na hiam? Tuni-in ah kingaihsun pha ding hi hang. Tim song sa ni. Manpha Sabbath sikul manpha thusinna hun siangtho. Lungdam in kong pai uh Topa, na thute sin dingin. Hong pai un Sabbath sang thu manpha sinna sang. Lungdam in kong pai uh Topa, na thute sin dingin. Lai Siangtho sin in ngaihsun leng, nuntakna lam hong hilh. Thuman thutak Jesu thute sinna hun manpha hi. Hong pai un, Sabbath sang thu manpha sinna sang. Lungdam in kong pai uh Topa, na thute sin dingin. Itna aw tawh Jesu hong sam, ama kiangah pai ni. Jesu lungsim bang neihna ding sinna hun manpha hi. Hong pai un, Sabbath sang thu manpha sinna sang. Lungdam in kong pai uh Topa, na thute sin dingin. I hun sung khempeuh Topa nang gualzawhpihna dingin a vekpi in a Kha Siangtho sapna nei ni. Chairman-te tungah i hunte ap kik ni. Vekpi in a Happy Sabbath ci-in nusia masa ing. I Lai Siangtho ding sim masa ning. Efesa lian 6 a neu 9. Tote aw, silate in note hong bawl mah bangin note in zong amaute lim bawl unla, tawn gawpgawpnate zang nawn kei un. Note le na silate uh vantung panin to khat khutnuai-a om na hihna uh le tua Topa in kuamah maitang zahtak tuam nei loin mi khempeuh a kibangin thu khen hi. Tuna Mission News gensak dingin a tangna tuang a sam ini. Om vat kei a leh la tuamsakna neihsak dingin a Nu San Note innkuan, tua kal sumpi hong donsak dingin a Hau Vung le Bawi Muang in donsak le ngapsak dingin a U Kim. makai Topa, muantak le beltak nang na hi. Bangmah lo panin kipankhia a, beidonna hangin khitui luang zel mah leh, hih ciang dong hong tonpih, hong makai Topa, muantak le beltak nang na hi. Ka mailam ding bangmah lau nawn keng, leitungah zong Jesu nei ing. A kul le kei a dingin Topa, ni le khate zong a khualsak ding. Mudah le simmawh in ka um a, kamsiatna phungpi bangin hong kimu zong, Topa nang ka kiangah nong ompih detna, na vangliatna tawh nong tuam hi. Ka mailam ding bangmah lau nawn keng, leitungah zong Jesu nei ing. A kul le kei a dingin Topa, ni le khate zong na khualsak ding. Ka leitung pumpi na thei lo hi in, haksat gentheihnate thuak ngei lo hi leng, Topa nong itnate ka phawk thei kei ding. Ka telsiam tak thuakna sung pan ka mailam ding bangmah lau nawn keng, leitungah zong Jesu nei ing. A kul le kei a dingin Topa, ni le khate zong na khualsak ding. Thupha hong piak hang bek a nui hi leng, vulin gunin ka nunna mual liam ta ding. Hih zong tua in nang hong nei hi in Topa. Halleluiah, ka lungdam hi. Ka mailam ding bangmah lau nawn keng, leitungah zong Jesu nei ing. A kul le kei a dingin Topa, ni le khate zong na khualsak ding. Leitung zawhna Jesu nei ing. Amen. Sumpite amna nei ni. Vangliatna tawh kidim van a mang kong biakpa Pasian, tuni-in ah na Sabbath nite in ah Topa nangman ah ko guak hong pai loin nangman hong piaksa sum tawmkhate kidong hi ung. Hih sumte Topa a man nei sum hong suaksak inla, a cing a kemte tungah Topa nang na cin a keppih inla, khamangthang tampi a man zo sumpite nong suaksak ding uh tin, Jesu khat bek min suangin nangma khut kong muan suang kong ap kik uh hi, van a mang kong biakpa Pasian aw. Amen. Laksaksak le sumping donsakte tungah lungdam hang. Tunah Mission News ding pai ngakna kawminah la dawng khat sam lai ninah U Cinpi tung pan a sam hi ni. Happy Sabbath. Topa hoih mahmah hi. Halleluiah. Ka lungmuanna cih tawh Topa min hong phat ning. Sunkim lunggel gal khua dak ing, ka thanem hun ciang nuntak haksa buaina le natna ten hong tuam zel. Keima huhna koi pan hong pai hiam, mualdaw lam ka en to hi. Vantung Pasian kiang pan keima huhna hong pai hi. Sun ni tum muih khua hong zin ciang ka tha hong dimsa. Nun khuamial sung a bak khialkhian natna pan hong kem hi. Cin le tuai le lawmgual ngaih teng tawh sianmang lam bang pak khawm hi. Zotang bang ka damna Topa minthang ta hen. Sihna khuk tung ding kim lai nong suaktasak hi. Itna le hehpihna nong pia Topa nong honkhia hi. Oh, tawlkhat sung nopna sim leitung nang tawh tonkhawm ding ka thahatna ka lungmuanna na hi. A beisa nunna lungngai leng nong hehpihna kicing, inn le lo le nuntakna nangma nong kawp ahi. Sanlianten le vanthak nong pia hi, an le tui zong nong pia hi. Hong kempa, hong cingpa, ka bangkim na hi. Sihna khuk tung ding kim lai nong suaktasak hi. Itna le hehpihna nong pia Topa nong honkhia hi. Oh, tawlkhat sung nunna sim leitung nang tawh tonkhawm ding ka thahatna ka lungmuanna na hi. Tawlkhat sung nunna sim leitung nang tawh tonkhawm ding ka thahatna ka lungmuanna na hi. Lungdam, Topa'n minthanna tang ta hen. Langsaksak U Cin Pi tungah lungdam hang. Tuna Mission News gen dingin ah U Na Tuang a sam hi ni. Happy Sabbath. Tukal gamdang tangthu sak ding thulu pen Adventist pawlpi makaisuak cih hi. Laigelh pen Marek hi. Amah pen Poland gamah om in ah, laisim uk mahmah khat hi. Pasian thu zong a kan mahmah khat hi in ah, kidona lianpi a sim ciangin ah, a lungsimah khensatna maw, Pasian thu lunggulh semsemna om in ah, ciang Sabbath ni zong a manna, nipi manna thu zong tel semsem hi. Ciang tua bek lo in ah, zatep zong khensat ding in ah, ang khensat hi. Ahi hangin ah, i khensat zo taktak lo hi. Tua leh Sani ni khat pen a vak koikoi a leh, lam pang khatah, inn pang khatah lai kigelh khat mu in ah, zatep khensatna cih lai kigelh mu in ah, a sungah lut a leh Adventist pawlpi i inn na om hi. Pawlpi na om in ah, ciang amah zong hi pawlpi pen ka laisimna, kidona lianpi ka simna sungah, kidona lianpi a gelhte hi lo maw ci-in ah hong phawk phapha hi. Biakinn sung a lut ciangin ah, hi biakinn sungah i na kikhawmte na man khin lian in ah, i laibu zuakte siate na om in ah, maikal ang kikhawm in ci-in ah na zawn uh hi. A maikal tun ciangin ah, pastor pan in Jesu Khrist thu a gen ciangin ah zak nopsa maimai in ah, tua bek tham lo in ah pawlpi mite in zong, a khualna, thukhualnate a muh ciangin ah lawp mahmah hi. Maikal ang kikhawm zel in ci-in ah, zawn uh hi. Maikal ah pen, khangnote kimuhkhopna om ding hi, tua lang pai in ci-in ah zawn uh hi. A maikal tun ciangin ah lam pang khatah ngak in ah, tua a ngakna kaisa lua ahih manin, hih khangnote in kei hong deih nawn lo hiam, hong phawk kha nawn lo hiam ci-in ah i ngaihsun hi. Tua laitakin ah aw khat hong ging in ah, hih kimuhkhopna pen thupi mahmah hi, ngakte ta in cih aw khat za hi. Tua zak a sawt lo in ah, khangnote in na zawn in ah, tua kimuhkhopna pen, pastor khat in Pasian thu hoihtakin gen in ah, zak nopsa mahmah hi. Amah adingin ah thuthak vive na hi hi. Ciang pastor pa in bang ci hiam cih leh, tuni pen, ni tawp ni ahih manin ah, Jesu gumpa tanpa a sang i om hiam, hong paikhia un ci-in ah gen hi. Hih Marek in pen hih pastor pan kei thu bang hang thei hiam, kuan gen a hiam ci-in ah lamdang sa mahmah hi. Ciangin ah, pastor pan khatvei, sam kik leuleu in ah, midangte hong muhna tawh, patau kei in, nang le Pasian kizopna hi, hong paikhia un. Pasian kiangah a ki-ap nuamte hong ci-in ah khatvei sam kik hi. Tua ciangin ah amah zong om thei nawn lo in ah, hong paikhia hi. Tua ciangin ah amah, hong kikhel in ah, Pasian zat mahmah mi khat hong suakta hi. Tua a pianthak a kipanin ah, a lawmte pen Matthew le Martin hi-in ah amau, siatna lamah a makaih mahmah lawmte hi. A lawmpa khat pen ahih leh guih theih kham theih tawh si-in ah, khat pen ahih leh siatna hangin ah thong sungah kum 7 bang om hi. Aman tuate pen lainat mahmah hi. Tu 2017 a sumpi i piakte pen hih Poland gam a Hope Channel hun gelna dingin ah kizang hi ci-in ah hong gen hi. Tukal i Sabbath mission gamdang tangthu pen tua teng hi. Lungdam. Mission News gensak tangna tua tungah lungdam hang. Tu-in ah Mission News a ding thu ngetsak dingin ah Sia Daniel a sam ni. Kei le thungetna nei ni le. Topa lungdam ung ei. Tuni-in ah Mission News ka zak mah bang un ah Topa Pasian, ka mihing nuntakna vuah leitung nopsaknate ahi zongin ah nangma thu thei nai lo-in ah Topa Pasian, ka vaksuk ka vaktohnate vuah nangman na tate adingin ah geelna nei a, a lamdang takin ah Topa Sabbath ni a thupiangte ka ngaihsut uh ciangin ah Topa, tuni-in ah hih takah na ta om na tanote zong biakinn ka tunnate uh Topa Pasian, nangma ngimna le nangma deihsaknate ahihnate Topa Pasian, nangman hong phawksak in. Na gam zai nadingin ah Topa ka nuntak hunte Topa nangman hong zattohsak zel a, mite adingin ah khuavak hi a, tua bangin ah Topa Pasian, Mission News a teci a lamdang a Topa Pasian a pang thei na tanote i nuntakna ah Topa Pasian a lamdang a muh theih nangin ah hih takah nangma kiangah hong tungsa na tanote khempeuh in ah tha la in ah nangma adingin ah mailam hun ah a semto semsem thei dingin ah thupha nong piak nang Jesu min tawh lungdam ko kawm kong ap hi Topa Pasian. Amen. Mission News a ding thu ngetsak Sia Daniel tawh lungdam hang. Tu-in ah khan kikhenna hi ding a, U Golte tangke lianpi hi in cin, a neute Sia Siamahte man makaihsak in deh, lungdam. Happy Sabbath. Tuni kikhawm maithak zong tampi mu ing in ah, nakpi takin lungdam hi. Topa in ah hong kikhawm mimal kim ciat thupha hong pia hen. In ah ka gen theih zel in ah bang hiam cih leh hih biakinn pen deih takin ah thupha a kipia, Kha Siangtho a kiluahsak ngiat ahih manin ah hih biakinn ah hong paite peuhmah cidam lo na om uh leh damna hi ding hi. In ah dam lo ka hih ciang biakinn tung zo lo cih paulap hong nong zat uh leh mailam ah ka zakna hong gen nawn kei vo. Bang hang hiam cih leh na inn uh ah damna om tuan lo, biakinn na tun uh leh dam zaw ding. Amen. Maw, dam lo ci-a biakinn hong tung lote na inn ah na om hang dam tuan lo ding, dam tuam tuan lo ding ka cihna hi. Biakinn hong pai uh leh dam ding. Maw, tua khit zawh ciangin ah lungsim dam lohna an nei, lungsim a suakta lo, innkuan cidam lo cih dan khawng om leh hih munah nong paina hang un ah na innkuan un ah damna hong pia ding a, a diakdiak tuni i lesson sungah innkuan cidam nading limtakin ah na gen ahih manin ah, maw, i nasepna zong i lungnop nadingin hong gen lai ahih manin ah tuni a diakdiakin hong kikhawmte pen hampha mahmah hi uh teh cih tua masa in hong gen nuam ing. In ah tuni a la pawl hong sai ah Palamte innkuan nakpi takin lungdam in ah, bek tham lo in ah U Cinpi zong nakpi takin lungdam maw, lamalte hoih thei sa mahmah ing ei. Ok, tuni i lesson thulu ding pen Khrist tungah a sang pen cihtakna hi. Sia Hang zong pai mah deh, lungdam ei. Khrist tungah a sang pen cihtakna hi in ah, kamngah Lai Siangtho pen Efesa a lian 6 a neu 9 hi in ah, i vekpi in simkhawm ni maw. Oh, ok. I vekpi in simkhawm ni maw. Khat, nih, thum. Tote gawpnate zang nawn kei un. Note le na silate uh vantung panin to khat khut nuai-a om na hihna uh leh tua Topa in kuamah maitang zahtak tuam nei loin mi khen hi. Amen. Lungdam mahmah hi. I simkhiat Lai Siangtho tungtawnin i biak Pasian mimal kim thupha hong pia hen. Ki-apna nei masa ni. Vanglian Topa Pasian aw, nangman tuni Sabbath ni zingsang in ah ko na tate in hih bangin ah lesson kikupna, nangma thute kikupna nei ding hi ung. Topa aw, ko i ngaihsutna, ko i khuakpilnate tawh kikum in ah gen ding hi leng haksa ding hi. Ahi zongin ah nangma Kha Siangtho in telsiamnate hong guansak ngiat ta in, bek tham loin hih thute a za mawkmawk, a kikum mawkmawk hi het loin ah a nuntakpih ngiat, a phattuam ngiatpih thei dingin nangman thupha hong pia ngiat ta in, ci-in ka hun le ka vai khempeuh na khut kuak muanhuai sungah kong ap hi, Topa Pasian aw. Amen. Ok. Pansuk pah ni maw? Hi in ah lesson ka makaih sunsun ciang a nung lama dingte kicing lo pahpah in ah a mai lamah tam hong zang nawn kei ning in ah, a nai tawh minute 15 hi mate sia. Minute 15 mate i hun pen, lesson hun. 45, nai khat. Ok, minute 75. Ok. Sabbath e ni khat ah mate minute 7 khawng ta ken hong zat sawm ni, a dangte kikupna ci zong maw, tua dan pai ni maw. Ok. Tuni pi a i thulute pen mate i vekpi a dingin ah kisai. A masa in ah dotna khat hong dong nuam ing ei, kipat vet ma in ah. Ta hing, tanu hing, tapa hing a kicite na hehpihna tawh khut hong lam ve vua le. Tanu hing, tapa hing. Ok. Wait, no, tanu hi lo maw, tapa hi lo maw? Ok. Ai. Tua khit zawh ciangin ah nu le pa hing a ci tengin ah khut hong lam ve vua le. Nu le pa hi khin teng, ok, nu le pa hi khin teng. Ok, tua khit zawh ciangin ah kei pen amah hih Lai Siangtho ah sal a cih tak ciangin ah ei tu khang hun sung ding ka tuat tak ciangin bang hiam cih leh kei pen mi nasem hing i kici leh hehpihna tawh khut lam ve vua le. Mi nasem. Mi nasem. A tamzaw mi nasem mate. Hi in ah. Ok, ei sungah boss nasem an nei. A boss khong i om hia le? A laisai huat teng a khat in lam veu vau ei. A mi bel mu cian lian keng ei. Ok. Hi in ah a tamzaw kong et tak ciang tua khut lam vive mate, khut i lapna khat teitei om hi in ah, nu le pa ten bang nih vei khong lam thei ding ahi ve. Ta a cihna zong lam thei, nu le pa a cihna zong lam thei. Ci in ah. Tuate a ding a bang i lesson pen double a kisai. Tua khit zawh ciang a nasem hi lai ciang a a zah thum a kisai cihna hi in ah. Tua ahih manin ah, tuni a i lesson pen mimal kim a dingin ah kisai ahih manin ah mimal kim in ah hehpihna tawh attention hong pia un la, hoihtak hong kikuppih un. No a ding hi cih tua hong gen nuam ing ei maw. Ok, thukim hia guai? Ta vive, nu le pa vive, vive sam kei, nu le pa pawlkhat, nasem vive, cih dan i tak ciang i vekpi in kisai hi maw. Ok. 2018 kum a Washington DC ah hih tanglai vanzatte kikoihna maw, Lai Siangtho tawh kisai piahkhan khat, museum khat om in ah, tua teng ah bang hiam cih leh Lai Siangtho bu khat, hih 1808 kum a a kikhen Lai Siangtho bu khat pen mipi in lunglut mahmah ci ve. Tua Lai Siangtho pen kei zong tel pha lo e, Google khong a search kei in ah bang dan hiam ka cih leh, a tua Lai Siangtho bu sungah pen hih gospel thu, lungdamna thu, Jesu in hong hotkhiat bangzah ta lungdam huai cihte lakhia mikmek uh. Tua khit zawh ciang a hih dan a salte in ah, a tote uh thu a man ding uh, a cihtak ding uh Lai Siangtho mun teng kilakhia in ah, ei Lai Siangtho khempeuh pen 1189 a pha pen maw, a lian chapter vive tuzah a pha pen, amau a pen 232 bek pha ci mawk ahi ve. Tua pen bang hangin ahi bang lakhia uh hiam cih ken Google search in ka et tak ciang a, hih tungtawn a, amah America gam pen nidang a sal neihna gam hi in ah, hih Abraham Lincoln tungtawn a sal neihna hong bei ci ni maw. Hi in a tua teng zadah uh ci mawk ahi ve. Hi in tua dan a langpanna khong hong kipat kik ding lau cih dan ngaihsutna tuamtuam tawh ci ni zong ka cih ciang a tihciah lian gen thei om kei. A bawlte in amau lungsim tawh a bawl hi in maw. Tua hi tak ciangin ah mipite in lunglut ngeingai in ah tua Lai Siangtho pen kim nawn lo, a diakdiak hih, silate aw, launa le linna tawh na leitung tote thu mang unla, Khrist nasep Khrist na nasep uh mah bangin lungsim takpi tawh nasepsak un cihte. Hih i lesson bu sungah pen kicing takin kihel hi na ci inah, tua leh a bangci hiam kicing takin kihel ci i lesson bu ah maw. Tua khit zawh ciangah a tungah lah honkhat kilakhia ci zel a ciah keng ka lung am e. Tua leh Sia Kham Buai hopihna aman online view veu a ciangah ei lam zingsang nai 3 pawl khawngah ei leh aman hong genin tua leh ken zong tel ci ni. Hinah hih silate aw, na tote uh thu mang un a cihte pen na kihel lo ci ve tua Lai Siangtho pen a maw. Ahi zonginah tua i tua museum pen kikhak ta cih hin cinah tua dan mah inah hih ngeina tuamtuamte le Lai Siangthote pen a kipaipelhna maw, pawlkhat om dinginah ei a dinginah bangteng nuntakpih theih dinga bangteng maw, sin thei ding hiam cih tukal sunga dinginah lunglut huai mahmah ding hi. Okay, Sunday ni-ah paito pah ni inah, Sunday ni-ah a thulu pen advice to children maw, tate tungah ngaihsut piakna. Tate tungah ngaihsut piakna cinah hih pen Paul inah bangci daninah ngaihsun pia, ngaihsutna pia maw. En suk ni maw. A Mang lai tawh, a Zo lai tawh en bualbual leng maw. Paul inah tate ngaihsutna a piakna bang zang hiam cihleh Lai Siangtho lui mah na zang inah made. Tua Hih Paul in tate a dingin ngaihsutna a piakna pen koi ah gen hiam cihleh hih Ephesus khua sunga mi khempeuh, mi tampi omna ah na gen ci ve. Cihnopna tate, tate teng pai vo, no tate teng maw, ngaihsutna hong pia ning ei ci-a na gen hi lo inah, nu le pa zong om ding, nu le pa lo zong om ding, tua munah Paul inah hih ngaihsutna pen na pia hi ci. Hih tate cih kammal pen Greek pau inah tatenak cinah, pronunciation ka man lian kei le zong Greek lai sin loi cianginah tua hong theisiam unla. Tatenak na ci inah, Greek te inah ta a cih cianginah bangtan huamsak hiam cihleh kum 60, kum 60 a phak masiah pen maw, ta hi. Inah tua tate pen a pa i thuneihna nuai a om ding cih Greek te i ngeina hi. Tua khit zawh cianginah Rome te i ngeina leuleu ah pen a pa a sih madong a pa khut nuai ah amah om ding, cihnopna amah pen tapa za hi ding maw. A pa khut nuai om dinginah hih pawlkhatte ah pen ngeina pawlkhatte ah bang, pate inah tate tungah power nei mahmah maw. Tua inah hih tate inah a naupang lai inah nu le pa khut nuai ah om ding, himah taleh hong khankhiat uh ciangin amaute thuneihna tawh kizui-in nungzuite suak thei ding cinah, a Manglaite ah ket cianginah thuksa mahmah ing made. Hinah en i tate pen en i thu hong mang dinginah i thu hong manna uh tungtawnah biakinn sungah hong kihel dinginah thu hong ngen dinginah langsa ding en tua pen i ut ahi ve. Ahi hanginah hih tengah Lai Siangtho in hong genna taktakah bang hiam cihleh, bang gen hiam cihleh i tate pen amau i khentatna tawh, amau i ngaihsutna tawh biakinn ah hong pai dinginah amau ngiat pen Jesu nungzui hi ding, amau ngiat pen biakinn ah hong kuang ding, amau ngiat in Kha Siangtho ngah ding cih pen Paul inah hong hanthotna le hong deihsakna hi. Paul inah thumanna ah pumman ding ci lo hi. Aman ei Zomite in pen i tate pen made, nu le pate inah i tate pen 100% thu mang ding, tua ka cih le tua ci maw. Tua pen ei ngeina khat ahi ve. Tua cianginah hih tengah a nunglamah zong en leng, leitung pasian cih i kammal zatte khawng zong a taktakah Lai Siangtho pana hong pai ahi ve maw. Lai Siangtho pana hong pai inah en tua leitung pasian i cih tak cianginah en amau tungah 100% ukna nei ci-a kingaihsun. Ahi hanginah Pasian in le ei tungah ukna 100% hong nei hiam cihte a nunglamah kikum ninginah tuate bek kong genkholhna ci pak ning made. Nu le pa thupiakte in Khrist deihna tawh a kikelkit ciangin lungsim nat huai mah leh tate in Pasian thu mah mang zaw hen. A nungthu a piang ding khempeuh pen Topa muang lel ta uh hen ci-in ah, tate maw, Ellen G. White in ah tua bangin ah advice hong pia hi. Guai, tua kitelna, nu le pate thu i man loh ciangin ah i innkuan sung cidam lohna piang. Hih munah kei nuntakna tawh zong kituak mahmah. Kei pen ka nu le ka pa pen Tuiphum pan hi-in ah, Seven Day ka suah ding ciangah haksa sa, haksa sa in ah nungkal in ah zong tui kiphum om in ah mate, nungkal sawn, nungkal sawn hi-in ah, tuate a ding thapiakna kawm ci pak ni-in ah ken ka bawa experience khat hong gen leng. Tui ka kiphum ding dak ciangah thuman thei ai angin ah hih tui kiphum leng ka nu le pa ten lang phal lo ding mel thei. Amah ei mite pen bawng tawh kinungta i ciangah maw, nunga Joshua Mangpi zi ai nin a gen dan ma, innkuan thupisak a cih dan ma, en pen i innkuan bek ahi lo, i pi, i pu, i palai, i nulaite nangawn a thupisak tei tak ciangah, a tua teng khempeuh ah lah Seven Day kuamah om hial lo. A kei bek tangsuah leuleu ding cih pen khentat haksa lua, kei zong thu ngen. Topa aw, ka mang in ah hong kilangsak inla tui kiphum ding le kiphum loh ding cih thu ka nget. Kal khat sung ngen. Tua laitak pen amah camp a kiom ai cia thu kingen ngen e maw. Thu ka nget nget leh Pasian in ah bang mang pia hiam cih leh, lunglut huai mahmah. Ka tui kiphum ni ding dong bang mang mang pia lo. Tua leh nunga tui kiphum ding teng kahto un ci-in ah siapan ngak hi ven maw. Tua dan ah kei zong a tawpna pai pawl ka hi ve, a tawpna pai in ah bang hang a pai ka hiam cih leh, hih thuman thei khin napi in zui kei teitei in ah ka nu le ka pa thu mang bang hi leng maw, tawntung a dingin a ci, a taktak a lau zong hi mai ing. Bang cih leh Seven Day te effort pen maw lauhuai mai vaw. Tung ngai leng maw, mi a bel lungdamna thu, thupha na ngah ding hi ci, effort bawl leh thupha na ngah ding hi ci. Ei a bel tui na kiphum kei leh hell ngah ding hi mawk. Tua dan pian ahih tak ciangah, bangbang ahi zong ci kei zong tui kiphum mai e maw. Tui kiphum in ah, tui ka kiphum khit zawh ciang maw guai, tui kiphum dak ten na theih ding uh a, a diakdiak pawlpawl pan hong pai sangpi ken ama tungah zong gen khin ing in ah, Seven Day pen ka lut ma nuam e. Va kikhop, kikhop, va simzel ding, va kihel ding. Ok, zong Seven Day mah ing, i upna pen mah ni cin va kihel leng nuam. Amau zong welcome in maw, hong maitai uh e. Ang tui kiphum khit zawh ciang maw, tua dan na hi khin nawn lo. Hong inntek ngaihsut lua ci ding hiam? Nidang a hong nohset ten hong nohset nawn lo. A bang ci hiam hi ten maw? Hong khemkhem hiam hi ta? Lungkiat huai tampi om. Ahi zongin ah ka gen nop a bang hiam cih leh, tua Seven Day i lutna hang pen a mite hang hi lo. Hih munah Seven Day a suak nai lote zong, online pan hong ente zongin ah, hih thuman thei in ah, a hangin ah a mite hoihsak keng na cih uh leh, a mite en a Seven Day nong suak sawm uh leh bel ko a mite pen a hi cipi hi ung maw. Ahi zongin ah, ei teng zong hanciam ni mah de, mailamah. Tua hi in ah, mailamah haksa zaw zetna, ahih kei leh a haksa zaw khentatna zong tampi nei ding hi uh teh, ahi zong tuate ah Pasian mah muang un la, a mite hong en kei un cih tua ngan thawn nuam ing. Hi in ah tua bangah ka kituiphum tak ciangin ah ka innkuan sung uh pen bang hiam cih leh, nitak thu ka nget ding ciang Pasian thu tawm kikum le ung, hong senpi nawn lo. Amau thukham bei, bei kei vaw, Paul in zong gen lai vaw, ci Galati pen Paul i at, Paul in zong thukham mah Lai Siangtho lui mah na man hi vaw. Tawmtawm a kipan meh kibawl, ne peuh in, ngawl zaw ning, ngawl ken, ne ka cih ciang ne in hi ta. Thu kimang thei nawn lo, innkuan sung cidam, zah ding cidam nawn lo maw. Ina khat veivei ciang amau pen i gilkial ding hong phal lo, itna le deihsak mah, na mah tawh hi. Ei pen bangmah kinei lo i tak cianga pawi khawng kibawl tak ciang vok thau khawng pen kila nei na ina, Seven Day pana khangkhia lo ten thei nu cina, voksa khawng pen, vok thau khawng pen kila nei na ina, i kan ding ciang khal ina tua pen sikeu tawh suak khen, belpe a koih in tua ba, an kam khawng kikang e maw, an khawng kikang. Tua pen zong lim lele, namtui le. Seven Day ka suah ma ka ne ka gen e maw guai. Na ciam kei un la. Lim lo, lim lo ci ziau ni. Na gil khawng na kia kha le. Ina, a tua bang pen amau ne ding a hong deih, bang hiam cih leh gilkialsa sang i kah ding pen hong phal lo. A hang a en ne nuam lo hi ta. Bang hang, bang piang hiam cih leh kitotna hong piang. Khat veivei ka nu le ka pa thu ka mang zaw tam ci, Seven Day ka suah zawh kum 3 tak ciangin ah, Sia Pau Khai hong minthang lua, 2010 kim khawng a maw. Sia Pau Khai pen ka idol hi lian tua laitak a. A aw hut teng bang ngaih bang sa lua. Tua le a paina peuhpeuh ah pai va kikhawm. Khe tawh pai suk Kawlpi ah Tahan pana, a tua bang lianga va kikhawm kai ve, a thugen ngai nuam lua. Israel bang pen en mida muh bang hi ven. I lunglut dan pen maw, Sia Pau Khai nang gen lian pen, i sade pen midak ka muh tawh kibang sa kai ve. Tua bang liangin ah Pasian in hih zah lianga zang cih pen, ken Seven Day te hua kawmah biakinn sungah dai dide, lesson hun tung le la kitawng kei uh, i bang tawh kei, ko a pen man lo ding i ci. Seven Day ka suah tawh kum 3 khit ciang kei ka lungkia. Ka cih ciang tawng vei rest bawl phot e maw, tawlnga ci ni. A langkhat ah Sia Pau Khai lah, ua teng idol kei lua kai cianga. Tua leh tawng vei khawl in ah a nuak ci mai ni Seven Day pan a. Tua leh no zong nui na ciang nuak ngei ni uh teh, nuak nawn lo ding maw. Ok, tua leh kei zong ka siate uh dong in ah, siate aw, bang hangin ah en Sunday biakpiakna zang hiam ka cih tak cianga, Jesu thawhkik ni tak ciangin ah kizang hi. Jesu thawhkikna om kei leh sawltakte i gupkhiatna gen teng zong a khiatna om lo ding hi. Tua bel thei mah veng aw. Seven Day kha khat sung effort i pai tak ciang tua teng khempeuh pen hong hilhsa uh tak cianga maw, ken ka zak nop pen tua sanga a thuk zaw, a kician zaw Lai Siangtho mun tawh hong gen ding uh a deih. Amau gen te ciangciang pen ken na man khin kai tak cianga ka dawnna ngah lo. Kha 3 khawng cin tak cianga Seven Day a tua hong nusia khin siamah nuam neu mah de. Siamah nuam neu in ah amau bel ku hong ci e. A khiatna na thei uh na. Korea hong ci in ah, a hiang pen amau pen hong it luai tak cianga ku hong ci e, ka min pia zong sam ngam lo. Tua leh ku hong ci in ah, bang hang kikhawm nawn lo na hiam ci. Siamah man lo ding hi, kei yin phuan pah lele. Man lo ding hi, en ve Sia Pau Khaite zong mau i za Pasian in Sia Do Khamte i za zang. Leitung kimveng amau thugente hoih thei luai ven. Kha Siangtho kibua hi ven, mi tuk zaizai ven ci ta. Tua leh aman bang gen hiam cih leh, amau zong thei ahi zongin ah Satan in mihingte bilhumsak in ah, mithumsak in ah tua sungah awk hi. Ci, a cih tak ciangah kei zong khatvei ngaihsun kik in ah mah de, i zahtak in hanciam thuman zaw ka zon ding ka muh tuan lohpi ka cih tak ciangah khatvei thaksuak kik in ah tua kipan pen tu dong lungkia nawn lo ci ni. Ahi zongin ah ka lungkiat nawn loh hangin ah ka inn ah pen lungkiat theih nading tampi om lai. Nu le pa thu kimang lo hi ta. A hiang tua consequence teng khempeuh, a piang ding thu khempeuh pen Pasian in ah hong zawhpih. Tuni ciang dong hih bangin ah Seven Day sungah nuamtak, lungnuamtak a a om thei, ka om theihna hang pen Pasian hong gualzawhpihna hang hi. Tua hi-in ah ka cihnopna, tua pen en ei lam pan a i lak tak ciangin ah ka nu le ka pa thumang loh pen no bang na tha na ngah sim khinkhian ding na hi ve ua. I pa thupi sa ve. Ahi zongin ah na tate uh in ah no thu hong mang lo a maw, no thu hong mang lo a, midangte thu na mang leh, ci mai ni, midangte thu hi ta hi ve. Kei pen midang, ka nu le ka pa dingah midangte thu a mang hi ta ka hih ciangah. Ahih kei leh tate in ah, na nu le na pate in ah khat hong sawl napi in ah, na nu le na pate deihna khat om napi in ah, tua deihna zui lo a na hih tak uh ciangin ah mah de, haksa sa ding hi teh. Ahi zongin ah Ellen G. White in tua pen hong hanthawn hi cih tua hih lesson ah tua hong gen nuam ing. Hih Paul in ah a thapiakna pen thukham ngana tawh na khup hi maw, amah i a final word pen thukham ngana tawh na khup in ah, pawl dangte in khat veivei thukham bei hi, thukham pen singlamteh tung kikhen cip hi, ci-in ah gen thei zel. Ahi zongin ah Paul in ah hih a thuhilhna khempeuh pen mah de, tate tungah advice pia. Bang tawh pia hiam cih leh, na nu le na pa thu na mang un. Hih pen thukham a masa pen hi maw, kamciam tawh kizom hi, ci-in ah na gen ahi ve. Hi in ah ei Zolai ah pen bang na ci hiam cih leh, ei Zolai ah pen Efesa a lian 6 a neu 1-na hi pen a tong lakpak ve aw. 2-na hi, sorry. Thupiakna a lian khat in ah nu le pa zahtak in cihna hi a, khapna tawh kizom pah hi cihna. Hih thupiak a lian khat, thupiakna a lian khat in cihna. Ahi zongin ah hih Manglai ah bang na ci hiam cih leh, mina tawh King James Version ah hong lak lai dih ve aw, U Mangpi deih bangin zang bang ni. Okay, honor thy father and thy mother, which is the first commandment with promise, cihna. Hih tengah thukham masa hi a ci ahi ve maw, thukham masa hi a cih nopna hi in ah. Bang hang thukham masa hi ci hiam cih leh, En thukham pen 1 pan 4 pen Pasian le mihingte kizopna. 5 panin ah 10 pen mihingte le mihingte kizopna hi ve. Tua a ngana pen bang hiam cih leh na nu le na pa na zahtak un. Cih manin ah Paul in pen thukham pen na tel mahmah, na limlet mahmah hi cih pen hih tate advice piakna tungtawn ah kimu thei hi cih tua hong gen nuam ing. Tua leh hih Monday ni thusinna ah made, nu le pa, tate in ah nu le pa thuzuih ding haksa na sakna uh ahi zongin ah, bangci dan ciang huam ding a, bangci dan ciang thumang loh ding ken hong hanthawn kei tawh kibang lua hia cih dan no i muhna tawm hong kikuppih ve vua aw, Monday ni ah. Kuppih ding om dia? Thuman loh ding hong hanthawn lua tawh ka kibang hia? A masa in a den a ulianpi in ama i teti panna dai le kang gen in, a genna zong a man deihna khat om in cin. Adventist te thu gen tak ciang a thukham zuihna tawh vangam kitung ni ci a kipan, tuni a kiphum kei le hell gam tung cih dan pen dai le kang kigen ngei lo hi maw. Tua pen online khauh pian ta ci dan a khawng kigen kha thei ciat tua dan hi lo hi cih pen a masa gen nuam masa hi. Hi in ah tua tu kisai gen leng sau dih manin ah tua dan hi lo hi cih pen gen nuam ing, ama gen nopna pen zong tua dan mah hi in cin a hang dai le kang genna pen kitel khial kha leh ka cihna maw. Hi in ah nu le pate tawh kisai hi tate thuman ding pen, nu le pate thu pen taten mang le innkuan sung nuam ding hi ci in ah Mark Finley zani a ka ngaihna tung pan a pawlkhat ka sang gen ning in ah Adventist Home page 293na sungah bang ci hiam cih leh, naupangte in nu le pa thu mang in ah a gen bangbang uh mang lel uh hen. Tua pen Pasian i deihna tawh kituak ciangciang ah khat veivei haksa thei ding hi, khat veivei amau ut lo zong hi thei ding hi. Ahi zongin ah a nu le a pa i gen thute pen mang uh hen, Pasian thu tawh kituak ciangciang ah. Ahi hang tua a nungsia a, a thu a pai khempeuh pen Pasian tungah ap hen. Mangte pau le, just tell the truth, just leave the consequence to God ci dan e. Bang ci dia, a man thu gen ding ahi hang a nunga thupiang pen Pasian tungah ap lel ding. Cinopna, nu le pa i thu hong gente pen a kituak ciangciang, Pasian thu tawh a kituak ciangciang pen mang ding in ah, a nunga haksatna tuamtuamte zong in ah Pasian tung ap lel ding, tua le Pasian in ah tavuan hong la ding hi cih pen tua hong gen nuam ing. Nu le pa i thuneihna pen kiciangtan hi leuleu ei guai, nu le pa. Taten pen nu le pa thu mang ding, ahi zongin ah nu le pa i thuneihna pen kiciangtan. Tua a kiciangtanna pen Pasian i deihna tawh kituak lo ne mun ciangah amau thu nei thei nawn lo. I telsiamna, nu le pa in ah Pasian deihna tawh kituak ciangciang no thu nei thei. Gentehna in ah Sabbath ni thuman thei khin na tate uh na semsak, na tate un hong man kei leh tua pen no amau tungah thu nei thei nawn lo. Tua pen taten zong nu le pa thu i man kei leh Pasian in ah mawhsak lo ding cih pen le sin zong om maw. Tua zah cin in a den ciang a om lai leh, khat veng ding kik sawm ning ei. Ok, ok, lungdam mahmah ei. Ok, a zom ah paito ni mare, nu le pate tungah ngaihsut piakna ci-in ah. Den a kuate tungah ngaihsut piakna? Tate tungah ngaihsut piakna. Hi in ah a langkhat bek na ngaih tak uh ciangin ah tate khat vei ciang e maw. Mi khat tawh kimawl ding ci ni, kei bang cici kimawl ni, cian kei ni, bawlung kisui ni. Cin a langkhat ten deihtak khong in hong sui vava, khe khong hong sui vava le tua pen piang thei lo e. A kei le dailu ci ten a langkhat bek, a wa card, red card khong pia kei, a langkhat a pia vet kei le piang thei lo ding e maw. Ahi na, tua tak ciangin ah Paul in ah a thuhilhnate pen thupi ka sak mahmah, zani Kimpu tawh zong kigen ung in ah, tate thuhilh in ah, nu le pate zong thuhilh. Nu le pate zong thuhilh hi. Tua in ah thuhilh ka cih ciangin advice pia ci in ah, advice piak cih pen mare, ei a dan a thuhilh, ka thuhilh pen na man loh phamawh cih dan kei in ah, Paul a ban pen advice pia, i man le hoih, i man kei le en thuak ding tua dan hi in ah, tua ciangin ah i man ding hoih cihna tawh a kigen hi hang cih tawh gen nuam ing maw. Efesa a lian 4 a neu, nu le pa tungah ngaihsut piakna ci in ah, Efesa a lian 6 a neu 4na sungah bang na ki-at hiam cih leh, pate aw, na tate uh a heh theih nadingin ah bawl kei unla, Khristiante ngeina tawh kituakin tai-in hilhin pantah un, na ci hi. Kolose a lian 3 a neu 21na ah, Kolose a lian 3 a neu 21na ah zong tua dan mah in ah, pate aw, na tate thuak zawh loh zah dongin ah thuhilh tai niloh kei un ci ei. Pate aw, hinah hih serious min nei Jew mite laigelh a uk khat inah bang na gen hiam cihleh, a tapa a it mipa in sat zel ding hi. Naupang a nopnak zuih mahmah lecin nang hong patausak ding a, tu-in na nuihsak leh hong lungkhamsak ding hi. Deihtak thu hilh in, na nasepsak kei ngial leh nang hong maizumsak kik ding hi, na ci hi. Hinah Paul inah a genna tawh pen tawmcik khat hong kilamdang. Hih serious in a genna bang hiam cihleh, na tapa a it mipa in sat zel ding cinah pate tungah man thu na hilh. A hang Paul inah pate tung thu na hilh ciang bang hiam cihleh, na tapa hehsak kei in, a thuak zawh loh zah dong dinginah tai kei in cinah Paul inah tua daninah thu na hilh hi maw? Hih Paul hun lai-a pen pate inah tate tungah ukna nei mahmah, ukna nei mahmah inah, pate inah tate pen nei cihnopna ah a zuak nop uh leh zuak thei. Guai, i pate khong zuak miaumiau le bang cih mawk di maw? A thah nop uh leh that thei hi zawzen lai ei guai. Tua inah tua banga pate in nasiataka vua thei, sat thei uh a, si phial le zong phamawhsa khol lo uh hi. Pawlkhat bangin tote in silate tungah aana a zat zah sanginah pate inah tate tungah aana a zat pen lianzaw thei lai hi. Cihnopna ah a tate pen a silate sanginah sila sak zaw, sila bawl zaw cihnopna hi maw? Tua inah Paul in bel tua aana kipsak hi zaw loin innkuan kizopna a hoih a puahphatna hi zaw hi. Paul in Christmas a lianpen cihtakna, cihtakna, cihtak nang pa hi a, pate in amau aana zangin tate hehsak cih bang hih thei lo ding hi. Topa deihna bang bekinah thu hilh ding, Efesa lian 6 a neu 4 ah na hanthawn hi. Ok, hih nuai-ah hong sim vet ning ei maw? Pate le nute aw, innkuan sungah Pasian dinmunah om na hi uh hi. Thumanna bek zang unla, kam khauh zang loin dikna le itna tawh hih uh, itna tawh hih un. Innkuan sungah thunuamin hehna a piangsak thei kammal peuhmah pel un. Pate aw, na tate uh hehsak kei un cih pen Pasian deihna hi. Cinah hih pen thupi sa mahmah ing mare. Nu le pate pen dena a masa kong genkholhna danah leitung pasian i cih mah banginah tate a dinginah nu le pa pen leitung pasian ahih maninah taten zong nu le pa thu i man ding pen thupi mahmah. A tua mah banginah pate in zong Pasian i itna, agape itna i cih i gengen maw, kong itna hi cin deihtak sat, a thuak zawh loh dingah sat kei, i tate trauma nei, a sih dong uh khan nelhpih. Tunah khangno pawlkhat pen amau le amau khangto thei nawn lo, amau le amau confident nei thei nawn lo, amau le amau lauthawng den, zan ihmu thei lo. Tua dan natna ei Zomite in kammal tuate thei lo i tak ciangah en bangmah thei se lo. Tulaitakah kigui awk cih, guzan nei i cihte pen bang hiam cihleh a innkuan sung pana hong piang trauma a puala uai ve maw? Tuate pen leitung pasian tenah maw, Pasian inah hong piak loh ahi mah bangin nu le pate in i tate tung a i piak loh ding pen tuni tua khauhtakin hong gen nuam ing. I telsiam ta maw? Na tate uh no itna tawh, na it mahmahna tawh na gen uh ahi zonginah, it luan na hih ciangah deihtak thu hilh, aman thuak zo nawn lo. Tua a thuak zawh lohna khempeuh pen bang hiam cihleh a sangah maingal nawn lo, confident nei thei nawn lo, a khangto thei lo khangno tampi pen bang hiam cih a neu lai a nu le pate na pantahkhia. Tua mana khangnote pen cidam mahmah napi inah kigui awk uh, cidam mahmah napi inah zu dawndawn uh. Bang hang? A haksatnate uh thuak zo nawn lo. A nuten hih ken lauhuai, protect den ahi ciang amau le amau a kalsuan khiat tak uh ciangah den a lauhuai cihte amau experience nei nawn lo maw? Tua hinah hih nu le pate pen Pasian dinmunah hong koih ahi mah banginah na tate uh pen a hoih ding uh maw, a khantoh ding uh no deih. Hinah Hih munah ka behlap nop ah bang hiam cih leh, nu le pate in ah tate pen, tate tungah lametna lian mahmah hi. Nu Nem in bang a tapa Khaipi pen pil mahmah ding, Lai Siangtho buaih ngah ding, deih ding. Pawlkhat in ah tapate uh pen engineer hi ding, siavuan hi ding, pil mahmah ding. Tate tung panin ah lametna a nei lo nu le pa om lo ahi ve. Tua lametna pen a hoih lo cih bang zong om lo. Hi in ah tua bang ahih leh na tate tungah lametna nei hi lo nei vo mate, nu le paten. Na tanute uh tungah zong, na tapate uh tungah zong lametna nei ve ua. Tua leh na tate lametna e leh na pia zo hiam? Ki balance kul e maw. Hi in ah i tate pen en engineer piang ding ut, siavuan piang ding ut, a diakdiak Kawlgam bang tuate nih hi mai. A ukna uh bang kidong kha lo. Ahi hangin ah tate in ah a nu le pa kiang panin ah puan khat deih, tua lamen, tua nangawn pia zo lo nu le paten hoih kei nang a ding cih i hih leh, en amau tung pan, en ei tung pan amau puan khat zong pe nuam lo, amau deih, amau lamet i neih zawh. Ahi hanga en amau engineer suah ding lamen, engineer suah nang baih hi lo. Kum 6 sung lai elzen a sin tuat, sun tawh zan tawh a kau ciangah a ngah pat ding en tua lamen. Ahi hang en puan khat leisak ding leisak nuam lo. Hoih kei, nang tawh kilawm kei ni teh ci pong. Ka cihnopna na telsiam hiam? Na tate uh tung pan no lametna nei neu le na tate no tung pan a lamen uh bang hiam ci na dong ngei uh hiam? Hi in ah tua peng lam thum pen a en lo zong tawm mahmah ding. Kuaman kei ka ut hong dong ngei lo ci. Amah gamlak manzaih sia ut. A pan bang engineer ding a deih maw. Tua ahih manin ah hih video pen ki-en en napi kuaman apply taktak lo e maw. Hi in ah tua ahih manin ah hih munah om nu le pate in ah na tate lametna na piak ding uh tua hong deihsak ing. Hi in ah a zom a paipa ni in ah tate in thuman lohna, thuman loh manun nu le pa in nasiatakin dan piak nang phalna Pasian kammal sungah om lo hi. Pasian thukham pen innkuan sung le minam sung nuntakna le nuntakna tehpih a om lo lungtang sung puangkhia itna hi. Ok. Hih munah zong thupi ka sak mahmah. Pasian i thukham pen maw, Pasian na man lo phamawh. Deihtak a han pawlkhat ten ah Pasian thukham a zui zo kuamah om lo ci kei ve. Gua en hahkat takin i zui se hia? Hi lopi ei lungdam taka Happy Sabbath i kicih denden pen maw guai, i lungsim sungah happy om ahih mana a ci ve. Tua ahih mah bangin ah i tate tungah thukham zuih ding i deih a, i lamet om tak ciangin ah zong bang hiam cih leh lungdamna le thumanna tawh zui ding ahi ve. Ei Pasian thukham i zuihna pen, ei Pasian zong nawngkai ciang mi i Sabbath ni na sem nuam hong kikhawmsak daldal ci-a a kikhawm hi lo i ve. Maw, Pasian in ah Sabbath ni, ni siangtho ni hi, tawlnga un, kei hong bia un a cih ciangah ei thumanga a pai hithiat te hi ve. Ahi na guai. Mane, tua ahih mah bangin ah tua tawh a kizom a nu le pate in na tate uh, ka tapa thu mang si ci a tapa huat a kap lianga Sabbath school pai. Kap lianga thu, Sabbath school pai, na tapa thu mang si. Ka tapa thu mang hi en vo ci zazen. A hangin ah tua pen a man hi lo. Na tapa in ah uh taka a lawmte tawh Sabbath school a nuam taka pai ding tua pen a thuman ahi ve. En pai ung, na pai kei leng sat ding kai phak sat ta. Tua dan ding hi lo, tua dan hih theih nading Lai Siangtho sungah phalna khat zong om lo na ci ahi ve. Guai, hih tengah nunga Jonathan te tawh, tua a it sang naupangte tawh inn nuai-ah lesson kikum in ah, ko lesson ci amau a tuam a Jonathan in hong makai in ah, tate sat ding maw, sat lo ding? Sat ding a ci teng in ah khut lam ci. A vek ua lam. Sat lo ding a ci teng khut lam ci. Sang lap zawzen, kei bek. Kikum in ah. In ka cihnopna, hong dong a man zong huai hong ci, tua leh ka zong gen in ah. Ka neih ding ka ta pen kei sang pil zaw ding. Kei pen 1994 a suak in ah, hua khuano khat ah hi in ah, bangmah thei lo. A phone pen kum 19 khawng ciangah kizang pan. Computer pen kum 15 khawng kizang in ah, bangmah kithei lo, Gtalk kian hai. Tua bek kithei. Bangmah kithei lo, Google pan bangci zon ding kithei lo. Phone i tawi zawh kum 3 kum 4 khit ciangah YouTube pan bang pilna kila thei. Maw bangcite uphuai, bangcite uphuai lo cite kinung thei pan. A hang ka neih ding ka ta pen in ahih leh a suah tung panin ah tua teng khempeuh pen a omsa ahih tak ciangin a man thei ding. Tua tak ciang ka ta in pen Pa aw, tu zawh kum 5 ciangin ah tua cih hih ding hi teh ci-in ah hong hilh zaw ding, tua pen kei lametna hi ve. Tua ciang ka ta pen kei sat kul lo cih tua kei ngaihsutna hi ve maw. Amau pen tate thu mang kei le sat ding, game a kimawl le sat ding ci maw. A guai. Kisa masak le amau mek ding ka na ci ziau. Hen ka ci nopna, nu le pate na tate uh thu hong mang ci na ciapteh uh pen amau i lungkim mah hiam cih tua na kisit kik ding uh ci ni maw. Okay. Hih sungah nu le pa, tate peuh a cihcih sam hang midangte tawh i kizopna ah zong bang thukhun peuh lak thei ding na mu hiam ci. Hih Monday ni sinna ah nu le pate ngaihsut piakna ah kikup nop om leh tua, ka gente sung panin zong tua ci kei, tua ci zaw a ci na mu leh hehpihna tawh hong ding vong maw. Suak taktakin kikum ni. Nu le pate na ka tate pan tah bangci leng hoih zaw ding cih dan a om le maw. Okay, Sia Hang pen amah zi nei thak hi-in ah, ta neih ding khawng zong gen ngen ci ngaihsunsun in ci-in ah. Aman tate hih tungtawn in ah, hih lesson tungtawn in ah bangci pattah ding cih tua aman ama muhna hong hawmsawn pak le maw. Tomkim cing in ah. Hong lo kei a. Nu le pate i pattah dan ding maw? Nu le pate hih Monday ni lesson ah pen nu le pate ngaihsut piakna ci dang maw? Tua in ah nu le pate na taigawp thei lo ding, hehsak thei lo ding. Tua khit zawh ciangin ah amau thu man loh phamawh a ci a, deihtak a sat theih nading Lai Siangtho ah om lo hi ci-in ah, hih tengah Ellen G. White in ah Child Guidance tungah na at ahih tak ciangin ah nang tuate ah na tate bangci pattah ding a, ken tua hoih sang hoihsak ing na cih ei zong maw? Lungdam ei guai. In kei background bang hong gen leng a strict mahmah innkuan pan a hong khangkhia maw kei bang. In neu lai thu i man kei leh kisat pahpah cih dan hi in. Ka neu a kipan leh tu dong ciang ka khantoh, ka ngaihsutna pen bang hiam cih leh cikmah ciang kei hong ki-uk dan a ken uk lo ding hi photphot. In bangbang hi leh na khempeuh pen itna tawh sem leng kitelsiam sa ing. I neu lai khawng zong hong kisat ciang itna tawh hong kisat maw, ahih kei leh muhdahna tawh hong kisat maw cih pen kithei e. Naupang i hi hang maw. Tua hi ciangin ah itna tak tawh makaih leng hoih sa ing. Tua khit ciangin ah a diakdiakin ah hih cih ni, hih cih ni cih lian sangin ah i ki-ap mahmah kisam sa ing. Ki-ap mahmah in ah a tawptawpna ah sat lo ding, sat ding cih bel ken koi tengah standpoint nei keng in ah, i sat phial leh zong deihsakna le itna tawh. Made, i tate it leng, i taten ka pa nong sat ei, ka nu nong sat ei, hong mudah ding phamawh lo, ama hoihna ding i hih leh, i hih, i sep ngam ding kisam e. A tawptawpna ciangin ah maw. In pawlkhat ten sat vet lo ding cih tua zong hi khin sa keng. Lai Siangtho na tate na it leh hi sat in cih ciangin ah maw. Sat ding cin, bawng sat, lawi sat ah sat ding zong hi tuan kei. In na khempeuh pen bangbang i sem zongin itna tawh hi leh tua hoih sa ing kei bang maw. Lungdam ei leh, a dang a leh i kuppih nuam om dia, tate sat huai maw, sat huai lo, i sat leh zong bang ciang tawh sat ding a maw, ka cih dang bang limit ding, bang ciang limit ding. Tua ciangin dina ka gen, innkuan sungah tate pattah zia in ah pen lawmte kiangah zong ka gen theih zel bang hiam cih leh, khangnote in a gamtat khiat uh leh amau kipuahphat theih nading hun saupi nei lai. A zenzen in ah tuni in ah kum 10 le kum 6, kum 20 gualte a gamtat khiat uh leh, a pai khiat uh leh, a ngaihsutna man kei uh leh amau kilaih thei lai hi. Ahi zongin ah na tate, nu le pate na pattah khiat uh leh no kipuahphat hun ding om nawn lo. A kitelsiam hia? Ka tapa pattah dan khial veng aw ci ang, na tapa pen uh ah pattah khial khin na ciang a sia ta. Ka tapa pen a lungsim sungah lauhna a khan tawntung a kilakhia thei nawn lo ding lauhna guan kha veng aw. Sorry tak ei na ci leh, na sorry pen na tapa in thuak ding. Tua hi tak ciang nu le paten hih pilna, hih thungetna pen made nakpi takin kisam hi cih tua hong gen nuam ing ei. Okay, Kimpun ah. Tua tate sat ding tawh kici, kisai tawmkhat gen beh ni in ah. Sat cih pen en Zomite i theihna ciangah physical mate en a ci amau i pum tung mahmah ciang tawh sat ding cih pen i kipattahna le i theihna ciang bek ahi ve. A tua pen Lai Siangtho hong deihna taktak hi khol lo. In ah sat cihte Mangkangte bang tate pattah ciang amau ciang tawh sat hi lo in ah dan pia e. A dan cin a tua a ci pum tung amau Pasian bawlsa pumpi pen ei khat le khat kisuk nading pen om lo. Banah ganhing nangawn pen muhdahna tawh i sat ahih pen tua pen Pasian in ah kamsang nu bang ci hiam cih leh vantungah kiciamteh. Tua hi ciang i tawm mite tua tawh nang zong thu hong kikhen dih lai. Tua hi ciangah hih pum tungah i tate tungah zong en sat nadingah aana nei khol lo. Lai Siangtho sungah ciang dui tawh ta sat in a pil nading ci tua pen a deihna taktak pen i pum tung sat dih lo zaw inah koi danah en tate thuhilh ding ci-ah a dang lampi tawh hih i pum tungah hi lo satna tuam mate tate dan piak dan a tuamtuam a mai ve. Tua dante genna hi inah tu ciang i ngeina dan i sat a i tate a pil ding i hih le zong pen i deihna theisak masa ding. Ka neu lai vua ka lawmte ko numeite vua khaina sangah ka vuak tak ciang vua ka siapa uh migi mahmah na hi hanga bang hang no hihte vua zezen ci-inah khitui in luangsak inah ama i deihna teng khempeuh a deihna hong itna teng hong deihsakna teng hong gen tak cianga hong sat pan tua pen na zong kisa lo inah kisang siam mahmah hi inah tate i sat khak zenzen ah i ngeina hih khak zen le zong tua pen i sanna a hang a masa na deihtakin a itna tawh gen a na khitui luang le tua inah na tate pen thu mangsak ding hi cih tua ken gen nuam ing. Ken khat hong velap lai ning aw le. Tate thumang lote bangci ding cih mate Lai Siangtho in bangci gen hiam tua hong sim ning aw. Thuhilhkikna a lian 21 a neu 18 pan ah 21 ah bangci hiam cih leh mi khat in a lungkhauh a langpang thei a nu thu ahi a, a pa thu ahi zongin mang lo a tai hangin amau thu a ngai lo tapa khat a neih leh a nu le a pa in tua mipa manin ama khuapi upate kiang a tenna mun kongpi ah paipih in amaute in khuapi upate kiangah hih ka tapa uh lungkhauh in hong langpang thei a, amah in ka thu uh hong mang lo a, an hai zu hai bek ahi hi ci ding uh hi. Tua ciangin khuapi pasal khempeuh in suang tawh amah denglum ding uh hi. Kilamdang sim a. Sat cih thadah suang tawh denglum ding ci lai e maw? Kha le i Society Act mate, hih society i kim i pam i muhna ci mai ni maw? Tua pen Mosi hun lai ci mai ni maw? Amau pen tua a khualzin lai hinah Israel gama a om lai hinah tua thumang lo i cih cianah nu le pa a Pasian thu zong hi lo ding e maw? Gilo zu an, zu hai an hai tua pen a gam ukna tawh Pasian thu tawh hong kigawm khop ciang hih zah a khauh inah hun hong pai toto inah na tate sat ding lungiang ken a cih om mate. Tua khit cianah ei society nangawnah a kisat ahi ve maw? Ahi hang US lam khawng ahi leh phone set ding inah ka pa nong sat ci le pen palikte hong pai ding inah ei thong ah hong kemikmek ding hi ve maw? Pawlkhat bang pen tua teng mawk tel aihte a kum 10, 12, 13te ka pa nong sat ci inah tua a nu le a pa pen thong ah khum inah amau nek ding nei lo kua buai mate. Aina ka gen nopna bang om hiam ci leh thuman lohna pen a thu dang ah pen zong thuhilh ding innkuan zia tek nei hang hi mate. Khat veivei cianginah thu ahi ngek om inah pawlkhat inah a sat zong om, tate i sat cianginah i hehsuah mana sat zong kitam inah ahi hanginah i muhdah man hi peuhmah lo mate. Tua pen nu le pate inah i telsiam ding hinah tua khit cianah hih taka Sirak i thute i et cianah amau hun lai, Pawlte hun lai dena Mosi hun lai inah Pawlte hun lai ah zong pen satkhuan om hi. Tua zah inah silate, tote tungah ma tote inah silate tungah thu a neih mah banginah tate tungah zong nu le pate inah thu nei hi ci a tuamtuamte om inah thuman ding pen a thupi penpen hi inah himah le a tawpna Topa thu sungah a cih pen nu le pate pen perfect lo mate, tote pen perfect lo, i kisapna zong om kha ding. Tua takah a ki-ap mahmah ta khat inah Pasian thu tawh kisai inah a dangte bel nu le pa thu mang hen. Pasian thu tawh kisai inah i muhna khat a om a le hang taka kalsuan a, ahi hang a dangah pen Pasian nu le pa pen zahtak ngiat ding tua pen a thupi hi. Lianpi gen dan mah inah kei zong ka pa pen Tuiphum upa maw, upa minpi hi inah tua maninah ka pa thu mang leng Seven Day suak lo lo ding e maw? Ahi hang ka suah khit ciang ken khasiasak lo e maw? Amah itna lak kik inah tua banga deihtaka i hihte aw Seven Day pen tua ci ei ve ci amau damdama mu. Tuate Topa thu sungah i cih pen tua thupi tate inah ahi zong inah tuate nu le pate zong paunak khat ah bang ciam cileh nu le pate a tawntung inah man lo inah man kim lo a, tate zong a tawntung a khial kim lo. Khat veivei cianah i tate hong tua cite Pasian thu tawh kisai bang hileh aw bang a ci diam cia deihtaka i et kik ding kisam e maw? Tua maninah hihte ah a pi a yu i kitelsiamna thupi mahmah hi ci maw? Kong gen nuam ing. Tuate sat le sat lo le a tuamtuam pen society view, society act laminah la siam ni ci maw? Kong gen nuam ing ei leh lungdam. Amen. Lungdam ei. Hinah dena ka ci dan mah a, Lai Siangtho pen a langkhat bek nu le pate hilhna bek bulphuh inah gen kei leng nu le pate bang pawlkhat hong heh kei ding inah hih Kei lianpi le sian makai semin thuman lo ding pattah kei a ci tawh kibang ding ahi zongin ah, dena siapa gen dan mahmah de, nu le pate thu mang ding, dena tate na, tate aw na nu le na pate aw thu mang ding, tate zong nu le pate thu mang mahmah ding. Pate zong tate hehsak lo ding. A guai a nop cih dan ding tua innkuan pen mah de. Hi na, tate pen nu le pa pen Pasian bangah a muh theih nadingah ei zong Pasian bangah i om kul ding. Ei Pasian pen heh in ah, va awng baba in ah hi mawk leng pen i taten ei pen Pasian dan ang mu thei nawn lo ding ta hi ve. Hi na, Eden huan sungah ci ni, Pasian in a dinga Adam le Eve pen a tate hi ve. Maw, a tate hi ve. Adam le Eve in thu mang lo a singgah nek khit ciang bang om? Bang hang ne na hi vua? Koi ah ciang la, hong pai, hong sat ning, na ci lo. Adam, Eve, koi ah om na hi vuam? A guai a nem dan maw. I tate na khelh nang bawl a i thu man loh khak ciang, tua hun ciang zong itna tawh. Den ai cih a Pasian zong sat mah e, Adam le Eve pen maw. A sat nai ve. Eden huan pan hawlkhia. Maizumna thei ta. A tua teng khempeuh thei ta. Tua pen a sat nai ve. Hi nen sat nai cih cianga tate na sa kei kap kei ding, kap tektek le bang nu le pa pawlkhat bang tha ngah mei le kilawm. Bang hang nang kap lo? A tapa thu mang lo cia sat, a sat le a tapa sin pha lua kisa, kap vet lo cia mah heh tektek. Bang nang kap lo, kap mah dong sat mai. Tua ni na, ahi zongin ah mah de, i taten pen ei Pasian a it zah hong it ding. Tua khit zawh ciangin ah i taten zong i nu le pa Pasian zah muang ding hang a, tua hi le pen nuam mahmah ding, innkuan cidam hi ding hi cih tua hong gen nuam ing. Okay, a zom a pai ni na. So, Paul khang hun sunga sila sal omzia ci-in ah, hehpihna tawh Korin a lian 3 a neu 21na ah tua hong lak ziau ve aw. Korin, kilak thei nawn lo a. Korin masa. Kolose, sorry, Kolose. Hong sim ziau ning a. Kolose a lian 3 a neu 21na panin ah, pate aw, na tate uh a thuak zawh loh zah dong dingin thu hilhin tai niloh kei un ci. Tua khit zawh ciangin ah, tua pen den a ding hi zaw, 22 ah, silate aw, thu khempeuh ah na leitung topa uh thu na mang un. Amaute hong pahtak ding deihna tawh a hong muh sung bekin a hoih tatte hi kei unla, Topa na zahtakna uh hangin lungsim tak tawh gamta un, ci-in ah, silate tungah Paul in ah a thuhilhna hi maw. A Manglai in ah bang na ci hiam cih leh, Manglai a siam lua dan khat in ah a Manglai mah in sim setset dih ni. Bang hang hiam cih leh thuk zaw ciang a maw. Hih tengah, slaves, obey in everything those who are your earthly master, not by the way of eye service. Pasian, hih tengah, na khempeuh, silaten pen tote thu mang ding, ci-in ah, a masa pen ah hih tengah hong gen hi maw. Tua in ah, hih Paul hun sunga sila sal na om veve in ah, tua salte pen, Paul in a hilhna, amau salte le tote omkhawm ding na kingaihsun un ci-in ah, salte pen pawlkhatte pen, kiciat lua mah de, haksa sa ngiat zong om, tua khat zawh ciangin ah pawlkhatte pen, sal pan a na suahtak theih nading, a hun ciang tan khat khit ciang suahtak theih nading cih bang zong om in ah, ciang pawlkhatte pen siavuan khawng sinsak, pawlkhatte pen engineer khawng sinsak cih dan in ah sal khat le sal khat zong kibang lo hi maw. Tua khit zawh ciangin ah, hih Publilius Syrus a cihna in ah bang na gen ngei hiam cih leh, sal suah ding sangin ah sih ding pen hoih zaw hi ci mawk ahi. Sal tei hi, sal hihna pen a baih lo zia ding maw. Hi in ah en i theih pen ding ah ei pen sal hi lo. Tua nangawn pen Malaysia nasep pu gilo ngel khawng tuak leng baihsa lo, nasep bang laih nuam pah zen kha sum i ni tha zong awlmawh nawn lo maw. Tua ahih manin ah, sal suahna pen baih vet lo hi. Tua khit zawh ciangin ah, hih Paul in ah hih sal tawh kisai hong gen suknate pen bang hiam cih leh, aman, mah de, mihing le mihing kizopna, hih Roman Empire sunga sal kikhawi zia a puahpha nuam cih hi masa lo in ah, mah de, khat le khat a diakdiak Khristian sal le Khristian tote in ah Khristian lungtang nei a kikhawi ding, tua pen aman a reality pen bang cih handle ding cih pen ngaihsun zaw hi maw. In ah, thu khawng i gen tak ciangin ah, Jesu min tawh hau zo dam zo cih dante Paul in na zang lo in ah, aman a piang taktak thu ding pen aman tua dan in ah na hih zaw. Khristian le Khristian sal na hih ciang sal bei ding cih dan a ngaihsun zaw lo in ah, Khristian le Khristian sal na hih ciangin ah Khristian ngeina tawh na ki-uk un ci in ah tua dan in na gen hi maw. Hi in ah, ama ngimnapi in ah Roman Empire sunga sal panin ah suahtakna cih zong hi khol lo in ah, amah deihna bulpi pen thukham tawh kituakin sal panin ah suahtakna cih dan hi a, unau khat sanggam khat hihna tungtawnin Pasian tate hihna sungah thaksuahna ahi hi. Paul in mi kizopna peuhmah pen Khrist pumpi ahi pawlpi sungah, khuatual sung tekah, Khristiante inn sung tekah khangto semsem, khangto sak nuam hi ci in ah na gen hi maw. Tua ahih manin ah Paul in ah salte le tote cih dan a gen ciangin ah aman mihing salte, mihing tote cih a gen nuam hi lo hi cih tua a tomin ang gen ning ei maw. Tua khit zawh ciangin ah a zomah paisuak ni in ah, den a sal om, leitung sal om, leitung to om, tua khit zawh ciangin ah tun Khrist salte ci in ah tua dan in ah na gen hi. Paul in ah salte tung a gen tak ciangin ah na tote a ding na na sepsak tak ciangin ah na lungsim takpi tawh sepsak un ci in ah aman tua na gen tangtang hi maw. Hi in ah tua khit zawh ciangin ah tua a deih bang hiam cih leh, tua a deihna pen bang hiam cih leh, mihing na tote tungah na na sepsak tak ciangun ah maw, amau nasem bangin kingaihsun kei unla, Pasian nasem bangun ah na kingaihsun un ci in ah hong gen hi. Tua khit zawh ciangin ah eite pen sal i hi a, sal lo i zong, nasemte i hi a, boss te i hi zongin ah Pasian a dingin ah ei pen a vekpi a mawhna sungah sila hi hang a, Pasian i tate vive hi hang cih tua hong gen hi. Tua khit zawh ciangin ah pawlpi sungah ahi zongin ah khat veivei ken tua ci lua ing cih dan a, ken kei bekbek in sem ing cih dan a i lungkim loh hun om thei ding hi. Tua bang ciangin ah Pasian tungah a sem a, Pasian tungah mare, Pasian tungah, Pasian in a thaman hong pia kik ding cih tua i theih ding tua hong gen nuam ing ei maw. Tua khit zawh ciangin ah Thursday ni ah, Thursday ni ah hong paito samsam vet ning in ah. Ok, na khawm a Wednesday ni ah, hiah a thupi mahmah khat om in ah. Bang hiam cih leh, hih sal tawh kisai, hih bang a, a cihna cih tawh kisai a mare. Pawlkhat en dih ni ci. Amaute sal tote pen leimi tote hi bek a, a taktak a vantungah Topa hong kawk hi bek hi ci. Den a sal tawh i gen khempeuh Topa hong kawk hi ci maw. Tua khit zawh ciangin amaute in launa, linna le lungsim takpi tawh Khrist ading na hih bangbang in sem in ci hi ci. Tua in ah mihingte adingin ah hanciam taka i septe pen Khrist adingin ah sem ci a kingaihsun ding. Paul in hih ai-awh sungah a kician zaw thamin Khristian salte in nasepna ah sal hoih bangin sem unla, na tote hangin hang hi zaw loin Khrist salte na hihna manun na sem zaw un ci in ah na gen hi. Efesa lian 6 a neu 6-na maw. Hi in ah ei pen khat le khat Sia Daniel adingin ah hih tengah kikhawm kei, Sia Daniel i muh dingah kikhawm kei cih dan hi zaw lo in ah, hih tengah nong kikhop pen Khrist adinga nang le kizopna kikhawm hi zaw ding maw. Tua khit zawh ciangin ah nasepna khawng ah boss nei ding hi ve. Ama muh sung bek hanciam kei cih dan hi lo dingin ah, ei pen Khrist i sal hoih i hihna tawh i sepna khempeuh ah lungsim takpi tawh sem ding, a hoih pen a sem ding cih tua hong hanthawn nuam hi maw. Tua khit zawh ciangin ah a tawpna guai lak lo in ang gen vet ning hi maw. A hoih pen Paul hanthotna khat ah mihingte na a sem bang hi loin Topa nasem bangin ah na sem un ci. Khat veivei mihing i khasum khawng 2000 khawng bek hong pian na hong sepsak nai 12 sungin, nai 12 sungah a chengpi a hong focus sak nuam, hoih tang semsak nuam. Khat veivei i ngaihsut ciang haksa e maw, kitan lo e, hong piak uh leh, hong piak uh leh i sepsak pen maw, kitan lo. Tua dan hun om thei. I lawmte bangmah sem kei lo, gam mite pawlkhat bang amau khasum 3000 4000 ngah in, ei, diktaka sem kei, kawng na kei, kawng zong kuai man lo kei. Tua pen khasum 1500, 2000 khawng piak ciang kitan lo thei e maw. Ahi zongin ah tua bang dinmun ah zong tuate nasem bangin kingaihsun lo ding hang a, Pasian nasem bangin ah kingaihsun ding hang a, lungdamna le lungduaina le a hoihtakin na sem ding hi hang cih tua hong gen nuam ing maw. A tawpna ah, salte ahi tote cih nopna hi maw. Inah Paul in sal tote a cihna bang hiam cihleh Greek pau inah a gilo deuhte pen hoi kurios, hoi kurios na cihna ahi zong inah, sal, a salte deidan a nei lo boss hoihte ci mai ni maw, ken bel boss hoihte na ci ziau inah tua pen Greek pau inah ho kurios na ci maw, H O bek na ci inah tua dan inah na khen hi. Tua khit zawh ciang inah zong hih tengah Paul in ama thupiak tungtangah sal tote le Greece Roman gam khengval in a gal lam en dingin hanthotna nih tawh kipsak pha hi. A khatna, amau le amau sal khempeuh zong to khat bek khut nuai-ah salpihte ahi uh hi. Amaute sal khempeuh zong to khat bek nuai-ah salpih ahi uh hi. Vantungah to khat na nei hi ci-inah, Kolose a lian 4 a neu 1 ah gen hi. Tua khit zawh ciang a nihna, vantung Topa in na khempeuh deidan nei lo a thukhen hi. Amaute Topa in amau khempeuh zong a kibang inah koih lel ahih manin amaute in zong tua bang hih ding uh hi ci-inah, salte tote tungah zong gen hi maw. Khatvei sangkah lai-a ka siamahte khat uh pen sangkhak tak cianga payan sem inah, tua leh sangnaupangte zong payan sem e maw. Sangnaupangte zong payan sem inah a siamahnu tawh kituak uh. Ka siamahnu tawh kituak ci ni ka lawmte maw. A kituak tak cianga payan sepna siamah oh kheng lak pak dih. Siamah tua na tok o, siamah tui hong khai o ci ziahziah dan ahi ve. Siamah kici sese kei ni. Payan sepna nita 2500 tawh a vekpi uh a sangnaupang e siamah e om nawn lo. A siang ko vai tak cianga siamah kici sese kei ni ci-inah, nuamsa lo e maw. Tua mah bang inah ei zong hih tengah a mel hoih deuhte zong inah, a boss deuhte zong inah, sum hau deuhte zong inah, kuamah a siamah deuh, a to deuh, a boss deuh cih bang inah kingaihsun lo inah eite pen to khat nuai-ah a kipawlkhawmte i hihna tua i kiphawksak ding, khat le khat itna le deihsakna tawh i kipawlkhop ding cih tua ka lesson hong khupbawi ding ei maw guai. Hun cing papa hi. Lungdam ei le hunte chairman tungah ap kik hi ni. Lesson te kician takin ang gensak ulianpi tungah lungdam hang. A bek tham lo inah hih lai munah maw thu hoih taka ngaihsak mipite tungah zong lungdam mahmah ung cih ang pulak nuam ung. Theih pah hi inah hihte pen manpha mahmah, kei bang thupi sa mahmah ing. Tunah khangnote naupangte maw amau i sinna tungtawn paninah kamngah genna le lasaknate a ngah hi ni. Hih bangin ah naupangte ahi zongin ah, amau ulian lamte ahi zongin ah, amau i hih theihna ciat tawh Pasian min phatna teng neihsak in ah, Lai Siangtho tangthu teng gensak man ah lungdam hang. Ang makaihsak sia siamahte zong mailam ah cidam ludamna le lungpilna, makaih siamnate biak Pasian piaksak lai ta hen. Tu-in ah hun hong gen nop pat om tam maw? Hong masa pak ni leh. Kei le hun hoih hun pha hun kilawm tak mai hong pia i biak Pasian minthanna vangliatna nei tawntung ta hen. Late nambat 100 hong sim ning aw le, hoih takin a na na ngai un, Topa tung lungdam kohna hi. Gam khempeuh aw, Topa tungah lungdamna aw gingsak un. Amen. Lungdamna tawh Topa na sem un, ama omna ah la sa kawmin hong pai un. Topa Pasian ahihna thei un. Eite hong bawlpa amah hi a, eite ama a i hi hi. Eite ama mi i hi a, ama gankhahna sunga om a tuute i hi hi. Lungdam kohna tawh ama kongpi ah lut unla, ama phatna tawh ama huang sungah tum un. Ama tungah lungdam ko unla, ama min phat un. Bang hang hiam cih leh Topa hoih hi. Ama itna kipkho tawntung a, ama thumanna a khang a khangin a kep hi. I Lai Siangtho sim Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Ama itna kipkho tawntung a. Ute naute, tuni-in ah biakinn ah hong pai a tate khempeuh mi siangtho hi peuhmah lo hang a, kei nangawn a mawh penpen zong i Pasian itna kip tawntungin ah, i mawhna sangin ah ama itna lianzaw ahihnate a thakin a phawk ni. Topa'n minthanna nei ta hen. Hun nuam, hun kilawm tak Topa'n hong pia to zel a, pawlpi zong nuam in ah, Sabbath off a ngah teng hih bangin ah kimu khawm in ah, maithak tuamtuamte zong kimu zel mate. Ya, a nen no mi ta su le, cu su le no. A chei nya e, upo ni tai, phia chong la bu phei kho ba re. Tua khit ciangin ah, ya, Niang i nu mate. Tua zong lungdam hang i maw. A min mangngilh pak e ken. Ya, nunga hong tun na ya zong ko va hawh thei in ah lungdam. Tua khit ciangin ah maithak tuamtuam zong dente kinoset, kimeisetna om ding mate. Tua hunte zang ni in ah lungdam peuhmah hi. In ah tuni in ah Sia Ha Hang eite tawh hong kihel thei ahih manin ah lungdam hang, aman hun hong zang ding a. Tuni in ah hun nuamtak zang khawm ding hi hang. Tua khit ciangin ah nitak AY hun ciangin ah nunga khangnote, Overcomers mate, tua program a a kihel thei a va pai teng in ah hun hong la ding ahih manin ah lungdam hang. A lungsim uh, a lawpna teng uh a khing phial diam cih huai liang in ah hun kipia hak e maw, bang hang hiam cih leh i program tuamtuam hangin ah, hi in ah, ahi hangin ah tuni in ah hun nuamtak zang hang a, tua bek tham lo in ah, mai lam hun limcitak, Ai-it lamte tawh mai Sabbath ni pen, Remnant Church Seminar ci in ah mate. Tua Ai-it sangnaupangte le siate kigawm khawm in ah tua tawh hun nuamtak zang lai ding ahih manin ah, lungdam mahmah hang. Kei le tuni in ah, thu nih om a, nau ap ding khat le laibu ci nia ding mate, laibu thungetna ap ding khat om hi. Ahih leh i pawlpi sung panin ah Topa'n thupha hong pia in ah Pa Thang Khen Piang le Nu Cing Dim Lunte sung panin ah hong tungta uh na le, CD Lunte. Hong tungta mate, aw. Ye, lungdam hang e. Den a mu vat lo kai te a ke. In ah, Honpi, Setapak pan zong Pa Honpite a zong a sawm hi in ah, a kisam teng kibawl khin in ah, a hiang a nau a hiam ci sa ci in ah, tu Sabbath hong lem thei lo in ah maw, tu Nu CD Lunte a lem thei mah in ah, June kha 15, 2013 ni in ah piang a, Lia Esther Mang Huai Lun maw, hehpihna tawh a mai ah hong pai le maw. Lia Esther Mang Huai Lun. Kei le Topa'n thupha hong pia hen la. Tuni in ah tate i cih pen Pasian hong piak letsong hi. In ah Isaiah 54 a neu 13 ah, na tanu na tapate Topa in ah thu hong hilhsak ding a, amau i nuntakna daihna lianpi hong tung ding hi. Tua i gen nop ah thuhilh nading inah Pasian kiangah i ap ding ahi ve maw. Topa aw, nangma khut sung ap ing ei. Topa aw, nangman thu hong hilhsak in, hong pantahsak in, ci-a i apna tungtawnah Topa inah i tate thu hong hilh ding hi ci. Naupang khat pen a neu lai paninah lamman hilh lete a teek dongin lam pial lo ding hi. Mosi pen a nu tawh kum 12 sung bek om a, ahi hanginah a cian lai kum 108 sunga a nuntakna pen lampial het loinah Pasian deihna bangah a nuntakna a zat theihna pen a nu i thuhilhna le innsung pan hi maw. Tua kum 12 ciang tua ahih maninah, nu le pate inah Pasian tawh pangkhawm a i thuhilhnate a mawksuah het lo ding ahih maninah tuni inah Topa mai-ah ap hi hang. I tano Manghuai Lun tuni inah Pasian mai-ah i ap cianginah ei thu up mipih u le nau teng inah hih Manghuai Lun pen hong gol semsem ding a, naupangno hong tai belbel theih ciang zong mate, a kilawm lo a sep ding a le ei hih lo ding, tua cih ding, tua cih ding, i pattahpih ding maw, ei teng hi hang a, hong gol semsem ding inah tua pen Pasian huang sunga a picin nading inah nang le kei inah mawhpuakna, nu le pa tawh mapankhawmna ding nei hi hang cih a thakinah hong phawksak hi. Tua maninah tuni inah Topa mai-ah Lia Esther Manghuai Lun ap ni maw. Kei le Topa mai-ah kun ni. Topa lungdam ung ei. Tuni inah Topa Pasian ka pawlpi uh nangmah i phuhsa i mah banginah Topa pawlpi mite sung paninah na thupha member thakte Topa Pasian aw nong piak bek tham lo inah, o Topa Pasian nangmah tate sung paninah nong piak kha thak tuni inah Esther Manghuai Lun nong muhsak maninah Topa na min kong phat hi. O ka Pasian, hih tano nangmah kiang panah hong pai thupha hi a, o Topa Pasian nangmah maipha le mite maipha a ngah nanginah hih tano Topa nangmah Kha Siangtho in ompih ta in. Tate uh Topa kiangah paipihna tungtawnah Topa inah thu hilh ding hi ci-a Topa na kammal om mah banginah hih tano Manghuai Lun nangman thupha hong piaksak inah Topa nangmah maipha mite maipha ngah a, a nu a pa Topa Pasian a lungkimsak le a vangpia tano hong suaksak ta in. Hih tano inah Topa Pasian a nu a pa na thuphate Topa Pasian a muhna uh hi a, a itna ki-itna uh tak hang inah innsung nopsakna a tun le innsung nangmah tawh kinai Manghuai Lun tano Topa nangman hong suaksak ta in. Na gam na pawlpi adinginah Topa Pasian aw, mi kizang mi citak Topa a suak thei inah Topa tuni inah nangmah pantahna khutnuai-ah kong ap uh hi. Na minthanna hong zatsak ta in. Kha Siangtho aw Topa nangman ompih in. Veilam taklamah pial lo inah Topa Pasian a khan ngeina inah hong khangto a, nangmah hong it leh Topa Pasian aw, nangmah hong mitsuan tano hi a, a tawpna Topa a nihveina nong pai cianginah min kisam lakah Manghuai Lun kihel inah lungdam takah a nu le a pate tawh vantung gam a ngah thei ding ciang donginah Topa na Kha Siangtho in na ompih a na makaih nang Jesu min tawh nangma khutkuang muanhuai sungah kong ap hi Topa Pasian. Amen. Kei le lungdam hang ei, khat hong behlap pak ning aw. Lo, Zolai ci, Lolai ci sawm kei maw? Sim siam lo e maw? Zolai pianphung le Zo ngeina pawlkhat ci. Zolai pianphung le Zo ngeina pawlkhat cinah Kham Khan Mung BA BEd cinah hih lai pen hong na hawmsak un cinah, ngetna le thungetna tawh hong na apsak ngiat un cinah. I Zolai pen ci mai ni, a Zotual lai thu bel tam gen dah ninah Zolai hong piankhiatna pen Kup Topa hinah Pasian thu tawh hong kizom e maw? Inah i hamphatna pen bang hiam cihleh Zolai pen tua missionary ten hong bawlsak inah Manglai pana a tanthuat teng hong kibang inah Manglai tawh kigamla lo e maw? In i hamphat mahmahna ei a diakdiak inah Zomite bang pen ko hun lai bang ci mai ni, Kawlgama sang ka kaute in i neu lai pana Zolai sim inah tuate tan 5 pana English sa kisim mai ve maw? A ianga English sa pen I neu lai-ah ABC i cih teng mah e maw. I am a boy, you are a girl cihte pawl pen ei theihsa e. Tuate a tanthuan la kinai e te ah, ei Zomite bang pen maw, Zomi i Chin lamte bang pen Kawlte na Manglai a siamsa dinga hong tuat se ve. Bang hang hiam cih leh ei i neu lai pana Zolai sin i te ah, in tua pen i hamphat mahmahna hi na. Tua tungtawna zong i ngeinate zong Pasian deihna mah a zong damdama kihei to. Gentehna na zu khet cihna mate. Zu khet cihna, nidanga i pu i pate na zu mahmah a kikhet pen tun niangtui khawng tawh hi na. Tua sanga ei Adventist te bang hileh a dang a tuamtuam a kilawm zaw lai hong om toto ding. Tua mana Pasian in ah hong puahto. Hih i lai zong a thupi mahmah hi a maw. Lai pen muhna zong hong kibang lo ding. Ahi hangin ah hi takah Kham Khan Mung mate siapa pen BA, BEd cihna. Lai sanga zong tawlpi khat a sem e maw. Kumpi nasep. Hi na sang lama deihtaka sem hi na, a thedan piah ciang a ia khat sem hi na. Lai lam pen a uk mahmah le Zolai lam ahi zongin ah a siam khat hi ding ahi mana ettak mahmah ding hi maw. Tua mana hih apna khat thungetna tawh neihsak ning ua le. Topa mai-ah kun ni le. Topa lungdam ung ei. Tuni-in ah nangma hoihna nong itnate a thakin ah nong musak a, Zomite Pasian na hihnate Topa a thakin ah nangman, o Topa Pasian hong telsak in ah ka ngeinate uh Topa nangma mit tawh kituak lote zong dam in ah puahpha to in ah ka laite uh zong Topa Pasian aw, nangmah in nong patah Topa missionary te tungtawn pan ah ka ngah uh hi a, hihte Topa Pasian aw, kip zaw le a hoih zaw a Topa a puah a zun dingin ah Topa ka mipil misiamte un ah Topa Pasian aw, mawhpuakna la to zel in ah Topa amaute in nungzui in ah Topa lungkituak takin ah a kalsuan thei dingin ah na tanote nangman thupha hong piaksak ta in. Tuni-in ah Topa Pasian aw, ka pawlpi uh panin ah Topa mimal phattuam ngaihna le Topa Pasian aw, nangma piak talent pilnate tungtawn in ah Topa Sia Kham Khan Mung in ah Zolai pianphung le Zo ngeina pawlkhat ci-in ah Topa hong atnate Topa nangman na thei hi. Hihte khempeuh ah Topa ka Khristian tangthute uh zong om a, nangma thu tawh kituak le Topa nangma hoihnate mu a, a lei a zangte in ah Topa nangmah tawh kinainate hong suaksak ta in. Na tapa a gim a tawlnate zong Topa nangman thupha hong piaksak in ah, o Topa Pasian, nangma hoihna hih sung mahmah pan ah nong muhsak nang le hih in ah Topa Pasian mimal minthanna sangin ah Topa nangma gamzai nang le Topa mimal kipumphat khat nang in ah Topa nangman a manpha laibu nong suaksak nang Jesu min tawh nangma khutkuak muanhuai sungah kong ap hi Topa Pasian. Amen. Lungdam hang ei le. Siapa tungah lungdam mahmah hang. Tuna mai hun ah, mai kal ah maw, cidam takin ah i zat thei a le hun nei dingte zaksak nang nei ning in ah, a chairman sepsak ding ah Tang Khai Pi maw, Nu Nem i tapa i ngial in teh. Mission news gensak ding in ah Lia Zam Nu hi ding a, Pasian min phatna neihsak ding in ah Nu Cing No. Tua le lesson sia hong sepsak ding in ah Sia Thang Pu maw. Tua teng i sia hi in ah, cidam takin ah a zang thei kim ding in ah biak Pasian in cidamna le daupainate hong pia suk lai ta hen. Lungdam.